Macam-macam orang ketawa. Lucu kan? Masya Allah, tabarakallah. Ketawanya sopan sekali. Perasaan nggak melihara kambing? Sadar kak, bau kak. Cobain dulu. Nah kan sekarang ada suaranya. Mundur kapalnya, mundur bagian sini. Shibanya. Kurang mah. Kayak bunyi burung yang matuk-matuk. Trila, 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 trila. Emang ada Bernard Beer mau foto bareng? Kalian yakin dia gak perlu diruqyah? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.